¿sí? Y a los protectores ejecutivos no se duerman en sus laureles, que por traer una herramienta, pues ya la hicieron toda. Sí, no. Eso Empresarios, no porque traigas a un protector ejecutivo con una corte y una larga o traigas 5 detrás de ti, ya estás protegido, ¿sí? Entonces, en vez de traer 5 así, a lo mejor si quieres traer, no te digo que no traigas, sí, siempre es necesario, pero pues tráete 3 ahí y tráete 2 en inteligencia, ¿no? Y los empresarios a la fecha, la mayoría, y vuelvo a lo mismo, están en esta falsa creencia de que traigan 10 alrededor de él cubriéndolo, ya están seguros. No, pues se van a comer a los 10, hermano. Entonces, todo lo que quisimos evitar no lo logramos a veces por ese tipo de